Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahilladzi ja'ala lana Ramadan syahrus siyam wal qiyam wa tilawatil Qur'an linalir rahmah wal maghfirah wal ma'unah minar rahman. Asyhadu an la ilaha illallah al-malikul mannan wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah afdalul bashari wa khairul anam. Salawatu rabbi wa salamuhu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa man sara ala nahjihi wa salaka ala tariqihi ila yaumiddin. Usikum wa nafsi bitaqwallah faqad fazal muttaqun. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus syiyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Wa qala nabiyyuna Muhammadun sallallahu alaihi wasallam fi hadisi ittaqillaha haitsu ma kunta wa adbi sayyi'atal hasanata tamhuha wa khaliqin nas bi khuluqin hasan. Wa qala aidan sallallahu alaihi wasallam man shoma ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi wa man qama ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Sadaqallah wa sadaqa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dumateng sedaya jamaah kajian Ahad pagi dan Masjid Mukminah, ibu-ibu, bapak-bapak yang mudah-mudahan senantiasa selalu diberikan keistiqomahan oleh Allah, diberikan maunah pertolongan dari Allah, dan diberikan kemudahan-kemudahan di setiap urusannya oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin. Terlebih dahulu mari kita senantiasa bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Dialah Allah zat yang maha mulia, Al-Karim. Dialah Allah zat yang maha memberi, Al-Wahhab. Dan dialah Allah zat yang maha mengkaruniai, Al-Mannan, yang memuliakan kita, memberi kita, menganugerahi kita nikmat iman, Islam dan kesehatan. Yang mana nikmat iman, Islam dan kesehatan disebut-sebut sebagai penghulunya nikmat atau nikmat terbaik dari Allah Subhanahu wa taala. Sebagaimana dinasihatkan oleh seorang alim, man kana musliman wa badalu bil afiyah faqad istama'a fi sa'idu na'imid dunya wa sa'idu na'imil akhirah. Siapa yang terlahir ke dunia ini dalam keadaan Islam, lalu Allah memberinya badan yang sehat, sungguh terkumpul pada diri hamba tadi penghulunya kenikmatan. Penghulunya kenikmatan akhirat yaitu Islam, iman, dan penghulunya nikmat dunia yaitu kesehatan. Maka mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala senantiasa menjaga iman, Islam, dan kesehatan kita, sehingga kita meninggalkan dunia yang fana ini nanti dalam keadaan berserah diri, pasrah total kepada Allah Subhanahu wa taala, seraya mengucapkan asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Karena Nabi menjamin man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhulal jannah. Siapa yang bisa mengucapkan kalimat agung, kalimat suci ini, kalimat la ilaha illallah, tiada sesembahan yang berhak disembah selain daripada Allah Subhanahu wa taala, menjelang kematiannya pasti tempat kembalinya nanti adalah di surganya Allah Subhanahu wa taala. Amin. Yang kedua, salawat dan salam ibu dan bapak sekalian, mari tak pernah kita lupakan untuk senantiasa diberikan kepada yang termulia, yang teragung, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang telah menerangi kegelapan dunia di masa jahiliyah dahulu dengan cahaya Allah Subhanahu wa taala. Nur ilahi, cahaya Allah yang diberikan kepada Kanjeng Nabi niku napa Bapak Ibu?
wonten 3. Setunggal cahaya Islam, nomor kalih cahaya Al-Qur'an, nomor 3 cahaya akhlakul karimah. Maka siapapun hamba Allah yang Islamnya baik, dihiasi pribadinya dengan Al-Qur'an, juga dia memiliki akhlak yang mulia, budi pekerti yang baik, maka sungguh terpancar dari jiwa raga hamba tadi cahayanya Allah Subhanahu wa ta'ala. Cahaya yang bisa menerangi kegelapan di sekelilingnya, kegelapan dosa, kegelapan kemaksiatan, kegelapan kekufuran, kemusyrikan, keingkaran dan lain sebagainya. Maka semoga kita kelak di akhirat diberikan kenikmatan bisa mendapatkan syafaat atau pertolongan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ibu-ibu, bapak-bapak yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, alhamdulillah pagi hari ini kita bisa menyempatkan diri untuk melazimi amal soleh, kegiatan saya menika tholabul ilmi. Kula kinten nek siang dipreke, mboten nggih, luar biasa. Ya, jamaah Masjid Mukminah mriki kajian tetap jalan meskipun kondisinya puasa. Mila ampun ngarep-arep mengke diiderke snack nggih. Soalnya napa? Soalnya poso. Biasanya kan langsung diider nggih. Nah, niki mboten enten. Mbok menawi mungkin disusulke menjelang buka puasa nggih. Mugi mawon. Pripun, Bu? Oh nggih. Oh masyaallah, tiasta mantuk nggih. Ampun dibuka ten mriki. Ibu-ibu jamaah kajian Ahad pagi yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Kalau kita angan-angan, sebetulnya ibadah puasa yang kita kerjakan sebulan penuh ini merupakan bentuk tarbiyatullah ala ibadihi. Tarbiyatullah niku maknanipun pendidikan langsung dari Allah, penggemblengan langsung dari Allah Subhanahu wa taala. Ibaratipun sekolahan nggih, kepala sekolahe langsung Gusti Allah. Siswa-siswine, murid-muride kula panjenengan sedaya. Ingkang naminipun tiyang dididik, digembleng, diarahkan supados dados tiyang ingkang tertib, disiplin. Kula yakin isine program-program ten lembaga pendidikan kala wau program-program sing boten disenengi hawa nafsu, jiwa buruk manusia. Nggih napa mboten? Wong dididik disiplin, pinter niku kudu sregep nggarap PR. Padahal kita sedaya niku paling ra seneng dikei PR nggih. Enten jam tambahan. Nggih, enten jam tambahan. Les. Biasanya masuk jam 7, ini jam 6 sudah masuk. Paling ora seneng. Nggih, tangene kudu luwih esuk, ngoten nggih. Melakukan perjalanan lebih pagi, keadaannya masih dingin. Dereng mengke kegiatan-kegiatan sanes, beban-beban yang lain, aturan-aturan yang mengikat. Pokoknya mboten ngepenakaken hawa nafsu. Tetapi sejatosipun napa sedaya kala wau ingkang naminipun tugas-tugas, ingkang naminipun jam tambahan itu diperlukan untuk dilakukan supaya siswa-siswi tadi menjadi lulusan-lulusan yang terbaik, menjadi siswa-siswi yang memiliki nilai yang bagus, mendapatkan ketuntasan di dalam belajarnya. Sami kula panjenengan sedaya nindakaken ibadah siam. Siam menika isinipun perkawis ingkang boten ngepenakaken. Boten ngepenakaken hawa nafsu. Namine kemawon siam niku al-imsak. Siam niku maknane al-imsak. Lah imsak niku artine napa Ibu-ibu? Al-imsak biasane ten masjid mriki nggih enten himbauan imsak ngoten.
Imsak niku maknane napa? Menahan, ngempet. Nah, mungkin nek imsak dora mudeng diganti artine wae ngempet ngoten nggih. Ngempet ngoten. Tapi sejatosipun imsak yang biasa diucapkan 15 menit menjelang adzan itu himbauan, bukan larangan untuk makan. Kapan dilarang seseorang untuk makan? Ya ketika adzan. Nek empun adzan niku empun dilarang. Bahkan ten gene mazhab Syafi'i ketat sangat. Kalau orang sudah mendengarkan suara adzan, ada makanan di dalam mulut, belum masuk ke kerongkongan, dimuntahke. Dimuntahke. Wong di dalam mulut saja suruh muntahkan, napa meleh arep tanduk ora itu. Mboten angsal di dalam mazhab Syafi'i. Makanya puasa itu menahan. Yang namanya orang menahan niku nak sarwa mboten kepenak ta Bapak Ibu. Contohnya mawon jenengan kepenak ngrungokke pengajian terus kerasa pengen buang hajat. Nggih. Kerasa tenan pengen buang hajat. Wis muntuk-muntuk ngoten niku. Niku kepenak napa mboten lungguh ngrungokke pengajian ngoten niki? Mboten kepenak to rasane megal, kluget ngono. Gur ngerasani ustate mawon kapan Pak Ustaz ki arep rampung ngoten nggih. Mula sing dobah mawon mbok menawi ngempet niku. Sing ten mburi dobah mawon niku mbok menawi nembe ngempet. Nah, kita ini puasa itu dididik Allah Subhanahu wa taala mengerjakan hal-hal yang berat, menahan. Al-imsak 'anil akli wasyurbi wal jima'i wasairil mufattirati min tulu'il fajri ila ghurubis syamsi. Menahan diri dari makan, minum, hubungan suami istri dan semua yang membatalkan puasa. Mboten namung 3 mawon, makan, minum, hubungan suami istri, tapi semua yang membatalkan puasa. Yang menjadikan puasa tidak sah. Niku ditahan. Napa melih wektale mboten sekedap ning dangu sekitar 12 jam lebih. Dari terbitnya fajar sampai tenggelamnya matahari. Ma'an niyatin disertai dengan niat. Mila definisi ingkang dipun tutup kanthi tembung ma'an niyatin menika penting sangat. Karena di dalam mazhab Syafi'i wong sing kelalen niat posone ora sah, sok ben baleni. Wong kelalen niat, poso kok ora niat. Niku posone mboten sah, batal, sok ben genti ning dina liya. Tetapi dia tetap disuruh puasa. Ya kudu ora mangan ora ngombe, tapi puasanya tidak diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Mila mantun tarawih ngoten nika sampun angsal nglekasi niat. Menghadirkan rasa ingatan dalam hati bahwa kita besok mau puasa. Seandainya dipandu dilafatkan ya tidak apa-apa di dalam mazhab Syafi'i. Nah, Allah ugi ngersakaken saking hamba-hambanipun melakukan perkara-perkara yang berat yang tidak disenangi supaya nanti selepas Ramadan itu orang-orang beriman jadi orang-orang yang hebat, Bapak Ibu. Orang-orang yang hebat, orang-orang yang luar biasa, bukan biasa di luar alias keluyuran. Orang yang hebat. Nah, hebatnya orang beriman itu bukan orang beriman tadi bisa melakukan hal-hal yang napa menika mengagumkan seperti soh mabur ngoten ya. Bisa terbang, bisa menghilang, bisa menuju suatu tempat yang jauh dalam waktu sekejap, okay. Bisa melakukan atraksi di beleh boten napa-napa, ditembak boten tembus, alias duweni ilmu kebal, lajeng minyak goreng diobori ten wajan ngantos mendidih ngoten terus dienggo raup ora apa-apa. Bukan seperti itu hebatnya orang beriman. Nek tanda kehebatan orang beriman seperti itu, niku nasihatipun Imam Syafi'i ugi,
Jangan kamu itu terburu-buru gumun. Nggih. Meskipun kita sedaya menika wong sing gampang gumunan gitu. Tapi kalau sudah belajar agama jangan terburu-buru untuk takjub kalau kamu melihat ada orang bisa terbang, orang bisa menghilang, orang kebal, mboten mempan benda-benda tajam. Sebelum kamu melihat perilakunya, tindak tanduknya sesuai dengan Quran dan Sunnah atau tidak. Sesuai dengan Quran dan Sunnah atau tidak. Kalau ada orang yang punya kemampuan seperti itu, ternyata tumindae sesuai dengan Quran dan Sunnah, saged mawon niku karomah karena dia waline Allah Subhanahu wa taala. Ning nek iso ngilang, iso mabur, salat ora tau nggih, maca Qur'ane ra jegos. Nggih, niku setan bisa seperti itu. Setan lebih mampu seperti itu, nggih. Memindahkan istananya Ratu Bilqis, ya, istananya Ratu Bilqis ke kerajaan Nabi Sulaiman. Setan atau jin ifrit itu bisa dalam hitungan kedipan mata. Terus mindah ke istana Bapak Ibu. Mboten kok omah cilik, istana niku. Jenenge istana ya ombo banget niku dalam kedipan mata. Wong niku kedep, melek, wis ilang kerajaane. Setan saged. Maka artosipun kalau orang bisa punya kemampuan seperti itu kok tumindake mboten leres kalian Quran lan Sunnah, bisa jadi orang itu murid setan. Ya. Saged mawon tiyang niku napa murid setan. Nah, hebatipun tiyang ingkang beriman lewat penggemblengan ibadah puasa itu hebat dalam hal keyakinan. Ya. Hebat dalam hal kepercayaannya kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka ibadah puasa yang kita kerjakan ini Bapak Ibu sejatinya mendidik orang-orang beriman gen tambah yakin, gen tambah percaya karo pangeran. Lah wong beriman nek wis ora percaya karo pangerane, ndak percaya kepada Allah, terus arep percaya, luwih percaya kalih sinten? Karena Allah zat yang maha benar. Allah zat yang maha jujur. Innallaha la yukhliful mi'ad. Sesungguhnya Allah tidak pernah mengingkari janjinya. Calon presiden, calon pejabat kerep niku ingkar janji. Janjine 17 sing dilakoni mung loro. Liyane engko nek mbok pilih neh. Ora mbok pilih neh ya ora tak lakoni ya. Iku ngapusi tok isine. Tapi kalau Allah tidak pernah ingkar janji. Nah, Bapak Ibu ingkang dimulyakaken Allah Subhanahu wa taala. Ingkang dadosaken Nabi Nuh alaihi salam. Kita sedaya ngertos Nabi Nuh alaihi salam menika nabine Allah ingkang dipun juluki abdan syakura, hamba yang banyak bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Kenapa Nabi Nuh ra tau sambat? Mboten nate sambat nalika Nabi Nuh menika dangu sanget dipun dawaken Allah mendakwahi kaumnya, umatnya. Ngantos pinten dangune 950 tahun. Nabi Nuh niku ngajak-ajak, Nabi Nuh niku menyeru umatipun supados ibadah datang Allah Subhanahu wa taala niku pinten dangunipun 950 tahun. 950 tahun menawi anten tiyang sing isih urip wedal sak menika rupane kaya ngapa kinten-kinten nggih. Wong umur 100 tahun kemawon masyaallah sudah sedemikian lemahnya, sudah sedemikian drastis perubahan fisiknya. Napa meleh 950 tahun. Tapi memang usia umat-umat dahulu itu panjang. Pagi ini da'autu qaumi laila wa nahar. Sesungguhnya aku menyeru kaumku lailan wa nahar, sepanjang malam, sepanjang siang untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Lah, 950 tahun dangune Nabi Nuh dakwah niku mung angsal penderek pinten Bapak Ibu? Ibnu Katsir jelasaken mung cacahe 75.
Dakwah 150 tahun kuwi sing melu, sing purun ngaji sareng-sareng Nabi Nuh niku cacahe mung 75, masyaallah. Sekedhik sangat. Tapi Nabi Nuh tidak mengeluh, mboten sambat. Bahkan ketika yang diajak ngaji, yang menolak untuk diajak ngaji, diajak iman itu anaknya sendiri ya. Namine Kan'an. Ketika terjadi musibah atau turun azab Allah Subhanahu wa taala berupa banjir, Nabi Nuh diperintahkan sebelumnya membuat kapal besar dan orang-orang yang beriman naik ke atas kapal berikut pasangan daripada binatang-binatang. Anaknya mboten purun wae. Ngantos Nabi Nuh berseru, "Ya bunayya irkam ma'ana wa la takum minal ghafilin." Anakku ayo to melu bapak munggah kapal kene gen slamet. Gen ora amor wong-wong sing mengko diadab Gusti Allah. Ayo melu bapak. Sayange anak bapak dateng anak itu. Ning napa jawabane? Nek carane sakniki yo, moh ngoten nggih. Gah tambah kasar sih rasudi. Enten anak ngendika karo ngomong karo bapake, wong tuane ngoten niku jawabe. Yo enten ning mboten putrane jamaah mriki. Jamaah ten Amerika mriko nggih. To biangak. Gah mo rasuti ngoten. Sa'awi ila jabalin ya'simuni minal ma. Aku arep munggah gunung, ning pucuke gunung banyu ora bakal iso ngoyak. Rumangsane nggih. Air itu bergerak dengan sendirinya. Air itu mengalir karena perintah Allah Subhanahu wa taala. Kalau Allah memerintahkan tenggelamkan gunung, maka air akan menenggelamkan gunung. Kalau banjir, gunung mawon kelelep, napa sing saged selamat Bapak Ibu? Arep nangkring ning ngendi meneh nggih? Yo enten notat sing saged selamat. Apa? Itu burung-burung kan bisa terbang. Lah sak suwe-suwene manuk mabur niku nak butuh menclok to nggih? Butuh leren. Lah niku pun mboten enten panggenan nggo menclok. Ya manuk suwe-suwe mabur ya kesel jiglok mati. Tenggelam mati, tidak ada yang selamat. Ya, burung yang bisa terbang saja tidak selamat, apalagi manusia. Nabi Nuh keroyo-royo ngeten iki. Ya. Lelah, capek, nggih, bahkan sakit hati ini. Mergo napa menika mbok benawi kening buli nggih, kenging buli. Maksudnya napa? Iya ya nabi ya. Ngajak wong-wong do iman. Anake dhewe ora gelem iman iki kenging buli. Tapi Nabi Nuh menahan derita seperti itu. Kenapa Bapak Ibu? Karena yakin. Karena Nabi Nuh yakin kepada Allah. Karena Nabi Nuh percaya kepada Allah Subhanahu wa taala. Lajeng melih kita sedaya nggadahi tulodo nggih menika Nabi Ibrahim alaihissalam nggih, yang ceritanya juga diabadikan di dalam Al-Qur'an. Nabi Nuh alaihissalam menika diusir dari kampung halamannya di Babilonia. Ya, nek sak menika negarinipun Irak. Kemudian pindah ke Palestina. Lalu diusir lagi, akhirnya pindah ke sekarang tempat yang dijadikan Masjidil Haram. Diusir Nabi Ibrahim alaihissalam. Sak kampung, sak desa niku kompak, kompak menolak ajakannya Ibrahim yang menyeru kepada Tuhan yang satu. Gah nek kur nyembah Tuhan sing siji. Mereka lebih senang untuk menyembah Tuhan yang banyak, patung-patung sing digawe dewi, sing dikei jeneng dewi. Janjane niku waras napa mboten nggih? Wong pangerane sing disembah digawe dewi, dikei jeneng dewi niku. Membawa istri dan anaknya yang masih kecil, nggih menika Ismail, Nabi Ismail. Dibetoten pundi wis mbok ora ngerti. Pokoknya Gusti Allah ketika wis kowe lunga nyang kono Ibrahim. Ternyata nyang kono niku panggenane min ghairi zar'in. Tempat yang wit-witan mawon boten saged urip. Jenengan mang bayangaken Bapak Ibu, enek panggonan,
eneng ladang wit mboten saged urip. Saking tanduse, saking gersange, saking panase. Nabi Ibrahim membawa anaknya yang masih kecil Ismail. Nah bar niku nggih, bar niku setelah sampai di tempat tujuan, Nabi Ibrahim diseru kembali oleh Allah untuk bali nyang kaume, ndak wae kaume, tinggalno anak bojo. Niku kinten-kinten nek seorang istri sing boten iman, yut pripun niku Bapak Ibu? Pak jenengan ki waras ora to dadi bojo ngoten nggih, duneni santai enteke nggih. Tapi karena dia Ibunda Hajar adalah istri yang mukminah, kados masjid niki jenenge mukminah ya. Maka ketika tanya, Mas, ya kinten-kinten ngoten nggih. Mosok nyeluke papa. Anda akan pergi meninggalkan kami. Mboten kuat jawab. Takoni meneh sampai 3 kali. Jenengan mboten tega ninggal kula lan putra panjenengan. Wis mergo ora dijawab, ditakoni pertanyaan pungkasan mah. Jenengan niku tindak niku napa sing dawuhke Gusti Allah? Jenengan ini meninggalkan kita itu apa? Karena diperintah Allah, Bapak. Tentu jawaban Nabi Ibrahim. Maka Ibunda Hajar idzan la yudayir. Nggih pun nek ngoten Gusti Allah bakal jogo aku anak panjenengan. Apa? Yakin nggih? Yakin Ibunda Hajar yakin. Dan Nabi Ibrahim juga yakin perginya itu tanpa meninggalkan bekal sedikit pun, itu juga yakin. Karena yang aku kerjakan ini adalah perintah Allah, saya yakin dan saya percaya Allah Subhanahu wa taala akan menjaganya. Kadang kula piyambak niku Mary sanes anake mentok nggih. Napa jenenge niku kalih sederek-sederek jamaah tablik. Ada aktivis jamaah tablik niku sing gadai program khuruj keluar dakwah ten masjid-masjid 3 hari seminggu 10 hari niku nggih. Niku Masya Allah meninggalkan keluarganya. Niku nek ditanglet jenengan niku tumut khuruj petang dosa dinten niku sing ten griya jenengan tinggali napa? Tak tinggalke Gusti Allah lan nabine. Lah ditinggalke Gusti Allah karo nabine niku napa saged diliwet nggih? Saged. Tapi ora protes sih. Mboten protes sih. Bahkan enten napa menika setunggal ustad menceritakan aktivis jamaah tablik sing yo ora sugih nggih, mboten seorang saudagar, pengusaha ning dakwah niku malah saged ten luar negeri mriku, ten Pakistan. Ya ten Mesir. Malah sing kene ndak dina mulang ngaji durung tau mriku nggih. Ya karena program khuruj niku. Awalnya ten pundi, ten dalam negeri, akhirnya luar negeri niku semangane tesih luar biasa niku. Dangu-dangu ten luar angkasa niku mengke dakwahe nggih. Dalam negeri, luar angkasa niku. Karena apa Bapak Ibu? Ya yakin. Orang itu yakin dan percaya kepada Allah Subhanahu wa taala. Lan tulodo ingkang boten kalah agungipun saking Kanjeng Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi kita niku nggih boten kurang-kurang ujian dakwahipun. Tiang ingkang jelas waras, sehat, tapi dituduh dengan tuduhan yang kecil Kanjeng Nabi ini. Rasulullah niku dipun tuduh sebagai seorang tukang sihir, ya, seorang tukang ramal, tukang syair, bahkan diarani majnun, sahirun majnun, orang gila. Padahal mboten. Tuduhan itu sejatinya kembali kepada dirinya. Wong Rasulullah niku dipunjuluki Al-Amin nggih, orang yang dipercaya. Lah wong dipercaya kok dituduh wong edan niku janjane sing edan sapa? Sing dituduh napa sing ngarani? Ngarani.
balik piyambak niku. Bahkan dipun terangaken wonten Al-Qur'an. Wa iyyakadul ladzina kafaru la yuzliqunaka bi absarihim lamma sami'u dzikra wa yaquluna innahu sahirun aw majnun. Dan hampir-hampir saja kalian itu digelincirkan oleh pandangan mata orang-orang kafir yang tajam itu kepada kalian. Maksudnya apa? Untuk menyesatkan orang-orang Islam yang telah beriman kepada Kanjeng Nabi niku dengan pandangan mata, maksudnya ilmu sihir. Enten nggih tiyang niku duweni kemampuan nek ngawasi wong sing diawasi melu ngawasi kena pengaruh sihir. Nggih. Nek sing sakniki diarani ilmu gendam niku. Ngertos Bapak Ibu? Oh, berarti wis tahu digendam. Enggak nggih niku. Ilmu gendam niku lho. Diceblek mengo langsung katut. Enten cerita niki tanggi kula piyambak. Nggih. Senom masih bujang. Ngerantau ten Kalimantan. Nggih. Jenenge tiyang ngerantau nek mantuk niku nak mestine nggo duit wakeh nggih. Bawa uang banyak. 2 tahun 3 tahun ndak pulang. Niku nggih qadarullah. Di terminal enten wong boten dikenal diceblek pundake mengo langsung katut. Nggih. Gorene dompetmu keke, jukuki balekke. Duwe ATM ora duwe, yo jukuk duit, moro. Manut ngoten mawon. Tarik tunai pirang-pirang niku. Mantuk niku mung disisake duit supaya tekan omah ngoten mawon. Sampai rumahnya isih linglung mboten dereng sadar. Setelah sadar nembe keraos masyaallah di ya, saat ini tiang jahat niku modelnya macam-macam nggih, modusnya macam-macam. Maka kita orang beriman supaya tidak kena gendam diperintahkan untuk menjaga, membentengi diri dengan wirid-wirid, ya, wirid-wirid, zikir sobah, zikir masak, zikir yang dibaca di pagi hari, dibaca di sore hari, pagi hari, menjaga nanti dari godaan jin di siang hari, malam hari menjaga godaan jin setan di malam hari. Jadi zikir insyaallah mboten kota, mboten mempan. Nek napa jenenge niku pas diceblek nih, delala sing diceblek niku wong sing wiritan, ceblek mengo malah sing katut. Nah, sing gendam niku. Sing katut sing nyeblek. Wah, masyaallah berarti wiritan niki. Mboten wiritan katut, nggih. Jaluki duwite manut mawon. Ya. Bapak Ibu ingkang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, bahkan Rasulullah menika nate mendakwai suatu kaum di kota Taif, ya, kota yang bersebelahan dengan Mekah. Napa perlakuan yang didapat oleh Rasulullah? Dibucali watu. Dibucali watu. Berat-beratnya ujian dai mubalik di dalam berdakwah hari ini tidak seperti ujiannya Nabi pada zaman dahulu. Napa enten mubalik tausiah skrutuki watu mboten. Menolak-menolaknya orang, ndak seneng-senengnya orang terhadap dakwah dari seseorang tadi paling ya mau orang gagas ngoten mawon nggih. Orang gagas, ora dirungokke. Tapi nek ngantek ngrutuki watu ngoten malah diplinteng ustate. Mboten watu, ndak ada. Karena Allah Subhanahu wa taala itu memberikan beban ujian sesuai dengan kualitas iman orang. Nabi kualitas imannya luar biasa, mila ujiannya luar biasa. Lah nek kados kula ngoten niku nggih kualitas imane mung sepinten ngoten. Nek ditimbangnya paling mung pirang on nggih. Niku nggih ujiane napa? Ujiane ya sing ringan-ringan mawon nggih. Sing ringan-ringan mawon. Paling umpama pengajian niku napa jenenge ujiane ya sing ngrungokke ngantuk ngoten niku mawon paling ujiane niku. Sing teko 15 sing ngantuk 14 niku. Sing siji kriyip-kriyip. Berarti aslinya mau ngomongan dhewe niku nggih. Paling ujiane ngoten niku. Ya, rasane pripun ngoten nggih. Isi pengajian ditinggal turu, ditinggal ngantuk. Paling ujiane ngoten niku tok. Kalau nabi-nabi yang luar biasa. Nah, Rasulullah mau seperti ini juga karena apa Bapak Ibu? Yakinnya, percayanya kepada Allah Subhanahu wa taala.
Percaya akan apa niki? Semuanya itu percaya, yakin akan apa? Yakin akan bahwasanya setiap amal, perbuatan, tindak tanduk, ucapan itu akan mendapatkan balasan dari Allah Subhanahu wa taala. Sing ditindakke para nabi niku akan ada balasannya, termasuk orang-orang yang melukai, menyakiti para nabi itu, yang menentang dakwahnya Nabi juga Allah akan sediakan balasannya niki. Lah kula panjenengan sedaya kraya-raya tetep pengajian, tetep nyambut damel nggih, tetep nyambut damel. Bahkan Dr. Ahmad Zain An-Najah ketika ditanya, Ustadz, mana yang lebih utama? Mana yang lebih utama? Orang itu iktikaf 10 hari penuh di bulan Ramadan, 10 hari penuh di akhir bulan Ramadan, ning ra nyambut gawe, ra nyambut gawe. Padahal dia punya tanggungan keluarga. Dengan orang yang iktikaf kalong, iktikafnya mung kalong, napa niku kalong? Iktikaf kaya lawa niku lho. Dados uripe nyek bengi. Nggih, lawa niku nek golek pakane nek bengi to nggih. Obahe nek wengi, nggih. Kula ngarani lawa nggih mboten codot kasar. Itu kan aktivitasnya malam hari. Nah, terus iktikaf tekone nek bengi tok. Siang napa nyambut gawe. Beliau mengatakan lebih utama orang itu iktikaf meskipun hanya kalong tetap bekerja. Ya. Kenapa? Karena dia mengumpulkan ibadah wajib dan ibadah sunnah. Ibadah sunnahnya ya itikaf tadi sunnah. Wajibnya apa? Tetap kerja. Kerjanya betamel menghidupi keluarga niku napa hukumnya? Wajib. Kecuali itu yang memang nawa itu iktikaf murni ning pun disiapke nggih. Siapke beras 2 karung plus zakatnya pun disiapke. Napa blonjone 2 miliar ngoten nggih. Barang ditinggal 10 dina kayak 2 miliar. Masa niku nggo ngiras bakso entuk sak napa niku sak gerobak-gerobake nggih. Niku mangga. Tapi kalau memang tidak mampu napa menika malah yudraku kullu la yudraku julu. Yang tidak bisa dikerjakan semuanya jangan ditinggal semuanya. Nek ra iso 10 dina wiwite malam ke-21 sampai nanti keluar malam takbiran ora iso ya bengi tok ora apa-apa nggih. Bengi tok mawon niku aktifnya paling mung 2 jam. Soalnya wis kesel kerja siang to. Terus nyang masjid melu traweh bar niku ngaji. Sak halaman niku angope wis ping 7 nggih. Bar niku terus kelekaran ngantek sahur ya. Bar sahur subuhan mantuk kerja meleh. Mengke dalune marane nang masjid tumut traweh. Napa menika maca Quran 2 halaman ngantuke angope ping 5 lumayan suda nggih. Tuh bar niku terus nglekar turu sahur pun mboten napa-napa. Jadinya dia mengumpulkan amal ibadah yang wajib ataupun yang sunnah. Nah, kula panjenengan sedaya menika meyakini bahwa ini semuanya ada ganjaran pahala dari Allah Subhanahu wa taala. Nah, ngendikan babakan ganjaran Bapak Ibu niki kaidah ya, kaidah utawi rumus. Napa niku? Orang yang akan dimuliakan Allah Subhanahu wa taala di akhirat nanti. Orang yang akan dimuliakan Allah nanti di akhirat dengan dimasukkan ke dalam surganya Allah. Ning alam dunya niku mumpun dimulyakake Allah rumiyin. Ya. Kula baleni pindah malih nggih. Orang yang akan dimuliakan Allah di akhirat dengan dimasukkan ke dalam surganya, terlebih dahulu di dunia ini dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Bila nek tiyang niku gadai ten piyambakipun alamat orang yang dimuliakan oleh Allah di akhirat, ya ada tanda-tanda nek memastikan kita mboten saged nggih. Tapi mengetahui tanda-tanda orang yang nanti mulia hidupnya di akhirat enten. Ya tiyang kalau seragam ibadah itu taat
amanah, jujur, tidak sombong dan lain sebagainya. Itu alamat-alamat orang yang nanti mulia hidupnya di akhirat. Alamat. Itu di dunia terlebih dahulu dimuliakan Allah. Dimuliakan Allah dengan apa? Nah, ini. Apakah dimuliakan Allah dengan harta yang banyak, pangkat dan jabatan, popularitas, buatan? Yang nanti akan dimuliakan Allah di akhirat terlebih dahulu dimuliakan di dunia dengan 5. Niki kula sampai akan judul 5 nek dibahas mbuh tekan jam pinten mungkin. Allah memuliakan hambanya di dunia itu dengan 5. 1, rezeki yang halal. Terus nek enten tiyang niku diparingi gampang golek rezeki sing halal niku lah tiyang sing kesange dimulyakake Allah Subhanahu wa taala. Sebaliknya, justru orang yang bergelimpangan harta tetapi tidak lewat jalan pekerjaan yang halal itu orang yang tidak dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Langkung-langkung sakniki dadi wong sugih wedi khususnya para pejabat. Sugih sithike ploro KPK. Montore apik sithik, akeh kok ngendi kae. Gajine mung 50 yuta iso duwe omah regane 300 miliar. Omah kok 300 miliar niku ngungkuli Masjid Syekh Zayed niku. Masjid Syekh Zayed niku turene anggarane 300 miliar. Pun nate mriko Bapak Ibu. Dereng mesake men nggih. Monggo rencana numpak sepur kelinci ten Masjid Syekh Zayed. Nek bulan Ramadan niki ajeng mriko nggih dhuwur kudu dugi mriko. Mungkin pun mboten nangsal panggen. Karena saya pernah ngisi pengajian, di situ ada jamaah yang tiap hari kejatah nyukani cateringan. Setiap hari itu Masjid Syekh Zayed menyediakan 6.000 sampai 8.000 buka puasa takjil. Ya, dia kejatah 2.000. 2.000 niku nek saben sak paket 15.000 wis. Badine piro niku nggih. Wis kabeh banget pokoke nggih. Rasa dipikir. Nah, jadi nek pengen mriko monggo buka bersama nek dhuwur dugi mriko utawi dhuwur mangkat ngoten. Nah, mengke supados napa menika mboten antri parkiranipun nggih, parkiranipun nggih. Bapak Ibu ingkang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, nomor kalih Allah memuliakan hambanya di dunia sebelum di akhirat itu dengan sifatul qanaah. Sifat qanaah. Qanaah menerima apa yang menjadi pemberian Allah Subhanahu wa taala. Nomor 3, taufik ila ta'ah. Allah memberinya petunjuk melakukan ketaatan-ketaatan kebaikan. Wong niku napa menika gampang enteng nindakake kesainan, enek undangan pengajian mangkat, nggih. Dumugi wekdal salat nindakake salat ngoten nggih. Duwe duit napa sisa uang sedikit disisihkan untuk sedekah niku tiyang ingkang dipun paringi kesainan, kemuliaan dan alam dunyanipun kalian Allah. Sing nomor sekawan nggih menika halawatul ibadah. Kelezatan, keenakan di dalam napa menika melaksanakan ibadah. Ketika sholat bisa mendapatkan khusyuk, nggih. Ketika membaca Al-Qur'an bisa meneteskan air mata, nggih. Ketika bersedekah iso mbrebes mili napa yo duwite mung karek kuwi. Dadi kula kinten mentadaburi sedekah nggih. Ternyata nangis kuwi mergo yo duwite mung karek kuwi disedekahke. Tapi mboten napa-napa, dibiasakan mawon. Nanti Allah insyaallah akan memberi ganti yang lebih baik. Dan saya nomor terakhir nggih menika ar-ridho bil qada'. Ridho terhadap takdir-takdir dari Allah Subhanahu wa taala. Ini gangsa. Maka siapa hidupnya diberi 5 ini oleh Allah Subhanahu wa taala, dialah orang yang dimuliakan Allah di dunianya sebelum nanti dimuliakan Allah di akhirat. Wabillahi menika rumiyin ingkang saged kula sampaikan kangge tausiah dan kajian Ahad pagi Masjid Mukminah niki sareng ibu-ibu bapak-bapak. Mugi-mugi nasihat ingkang sekedhik kula wau nambahi pangertosan kami lan saged kita amalaken insyaallah. Ingkang leres saking sanipun Allah, ingkang luput saking kula pribadi lan tipu dening syaitan. Akhir da'wati alhamdulillahirabbil alamin. Kula wangsulaken dhateng
pembawa acara melalui pitakenan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.